naboigo echikobe kwaisiko mbabwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete chochonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer naboigo chiri spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage Gusua Kisimi asenamba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubuli okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigori byonsi. Mwancho murigereria twabere tugutara imeyero balia Gusii na borokia ebimeri au biribigo simekwa anene mono maiga aseliro balia Gusii kona aseli tukulale ngo tuguchukwa na ekemeri kere tobauti yake nande kemeri asaba Gusii abange timaiti gosemoke manyete koma kwa nega igamoro chekemeri ekyombwate nigo gakoro kwa endani neliye gotio kabuya ekerugwa ko gukaranga angande ke sini chingeni chiao akanyama kao kome kobeka endani kurugoro turi gutigato goteji pake yabone chingeni igo kabeka omoerio pi egera rufu eria tigara ya tio kabuya nande ngo konyere asensemo yomobere ekara togo chamangana ya health benefits igo genda utubwatia asemetandao yetu ya Facebook muna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwana bo tomera SMS wetera senambe yo erasa screen ya ugabu nyoro morobele ra sembe no morobele bobole minobonda uyo wochira botambeli tukole chimatatu chinsebere chamagoroba astura sensemo ya otamba yeri menya libali chache account ya Kisii ana talire omorimi yomo omorimi giata ugosimeka endania igasimekete endania ekeyemo ige boli yango omorimi ugosimeka endania asekeyemo nga yako yeira igani mkagerete no taito go isaransa oike omanya endania ye ningakoneria na indandake ngikia mungu setare go chigosimeka endania kutaraga na tambete aratebiara ningo nande gaiganga itole omorimi to ka asante sana so twanjira gutarira ko tebiari tari yao nando tebika gaiganga itole ncha samarieta Ndizi Nyamira Atora so tamba sub location Kyogoro location yani Masongo location Kyogoro division na ara kodro buremi obase miaka ni sababu yagerere ngo koro buremi oboiga bwankonye ira abana bane na nchembo megeti imenyete buna kawaida buno muntu ndi bwensi obwatega sia ya gokora ase family akero gotebanga kwara koro buremi obo ase gekagitalie geke koratebya nkwanga ndake ni miaka erenga iga gwakoro buremi oboiga Wikero na tugukwa na inuga na akorwo burimi bwa se miaka 23 ngokoro burimi obwendani na ande bwankonyira nene mona ase family mono sana singinjira bungo na buntegemete mono igakero omurimi wete agotebanga osimekire endani ase miaka 23 23 years ina miaka menge sana asokunga murimi ngosimekali ndania igona bantu kwe bolinga endani yeye andake nga yakuyira tutenda tambe kuratebyange kero muntu aguchagusimeke endani na kianda kya kwa bwante kwaliganiriroba obotu obonga yako bonyora kuratwera ngasege kaigora twera soboime tumanye igoro yoburimi bwendani obotu ekero gocha kulima mugondo goikoreme o prepare kabisa oyo bose orusikire gentonse ikaro kwa usirikire gentonse una ali sogo chigusumeka obori oruororo mbale bande banjite kuchibeko nyebeka sijibed lakini njaki chore singe nkobeka sana ne onkobeka umugondo buno obori origerikire ne ongwa kawaida buno obori na leto botuboria na kero na aguriro botu na nyurukiriri goeta abunyo chokanete no boyo DAP egere oboyo kero bwa endani yamerire yaikire chigwikibere naso akuyagira endani gukora mutenyo yomo naso akwa kuri customer cyane customer cyane actually kiri ready nacyagara kisimi n'abatboli na endani ya serekoba nanda nakora na ande chiro naranga kiendanire nakore survey nakora naire nagocha n'abataba ibone endani yabere ready
naso kubairira ndani tari kwira munga kintambe buna gwatwerere igo kegera no gwatebire nga igwe kwira matuko umutinyo yo monenu so around wiki 6 cio kaiga kwanyore ndani yabeire kora hatotebyo mudake endo muri menyara kubaga kumanya kera kero ndigete mugondo kwa ugaiga endani no simete nyinge nandi go simete ere chiraini kora tebya ndake ngiye ko rosime kaigo nandi nchira kyobwateti kwane kya bunenda niye ngo wa merekere health kero kwariga niriroba ne kyukuri samusalibe andake endani netagete umaite kero konyora buna unekero montago simeka no ni chikaroti ngoro cyariroba ende chiko soka chiko kobere ko ngotogora kora tebya ngo nenda nero na kyokobika sababu tokubutsamusirira bali ririgiya kabisa nasenye njekero kwagera nari gucyokomeki ebe raisi kuye ubierie komera asendani endani nandekero kubeka obutu goikutu are umuntu obumanyi yake kubeka gorose kubeka obonge nande komera tetwara eriti ebe nyerere kero kuire market ya toka tiri gwa attract customer gusteri customer mbali gochikonye ancha rogo ikopurite omugondo biya nandekero kubeka obutu obeke neke wango goikutu are umuntu umanyira ake akobekera obutu bekora abange bachire babekire kwanyora teri konyora faida asendani orusi moyo igo goikutu are umubumanyi kubeka ndani eteri kubeka kende gyonse no bori otoke muntu tamaite kubeka abeko bonge ebogose bokomera obonge nendani nabegwe kaina kine ndani ndi chintere cyekire chinde twake igo gero kubeka goikobeke obutu obanyerere kere ntatere ya moye ndani abokonyora komera ibere ntatere rie ya me komera mono ibere so beko bonge guchikoba chikoba dabo bono nyokobeke to bonge bokomera bwa toka ibagate bwati anake asobotu boiga ekero bogosime kwa gwatebire nga ugo kubeka bokoboke ekero usiko bonge na bera lete challenges ndake chingao ekero gosimeka andake ndani no nye busule kera buna bone ga yo begitisiraini ondara takabusule munoboli gosebuna buno botuwichi nsiago siareiga nenda ni nyame okay na bekoba lakini rende ekere koba ekero begete gabu ego gochanda singinche so ogusinywa so konyara gutacha yakora ndani tenga bori orase kubeka gunia ware igoro endani gokoyerera buno mwana egitagwa toboreri gwichinga kichinge lakini okoyerera etatageti oye affect inchere yonse buno simagete ndani ega ndochenga chirainyechi amagana ari gatiano ekara manyerera ke korengana na buno simagete kwa ugaiga arake gatiga iga no rasimeke kemari kende kiao akero na rusirie ndani ndanyara kusimeka kemari kende kogara tokonyara kusimeka usikusimeka ebinge echi muna chinge ni chire meri oro na bogo chiro cyuko rusi muna chiko bachya bwango lakini muna sukuma to gusimeka gusikende gyonse goiko oni ndani okore umayo chaka kusimeka kende gyonse katiabo unabona umugweka nasani pange to kusimeka beetroot bunango cha kurusie ndani gogo ikokore karo kwa rusiri umayo kusimeka ekemari kende kiao nase kio tasimekere kemerikende kyakera ngonyoro none bituma to gusimeka toli singende abo gusimeka magayari gati singende ase kianda ngikera abe usisimeka kemerikende gati enda ni ego chiko gosumbwa aso gotacha ende getangani aso gotacha koetekero koiya to konyora libaga goiko nyora space aso gotacha ekero koiya ndani ria koro sokobeka imeri binde gati goikabirete mechande ekero goetagati igona ine sababu yemo sababu ende emeri ebi nabora abeke gusene suguma egebwate chinguru chinyinge ko bwendani e affect endani eri to chiko kogese endani muna kwale gocha kogese kero begete yoka ngote bechine challenge sikegera ekero guchibotaka kunyitugura neba konwa ke gweta gatigati yake meri ekeiga kuno simegete ke meri ekeiga iga buna buno simegeta nene iga kora tebi angwanda ke nyuma matukaria atara ikama amatuka yo chiwiki 6 mbole ndikibuli okora bwa butambere kweneke buna enda niye ngwa mere bya keboikera enda niye goika ugoreri ogotumeke gusiarira mugondo buna no korenda bune kemeri bune nyanya gose bune beetroot gose buna piripiro okugoreri ogo muna bone ngekiyo bukendo okukora millas kwa siarira gose litomil akara kwa siarire gwasanganiri ogo nutrient egera in case onye bichuni bigo chikoba gusama kondalia kubutora gose kokora makonde kakiro kaimora kere karoro gutumeka karate ya foiti makonde ta ko nyebutora na ere kubutoro na makonde sana buna kemerikende gose bune urasimeke ho utasiarire tiliogo okonyore kuna chikorunse gose nyanya yego ikutumeke iliogo otumeke karate ase owa foiti ya makonde na bonega na gose tu train ekero engakire embura bura bono tori gutumeka karate ase ngencho bono makonde tariko bamono bunengakie kero mura kerore so ekaro kwa bekire boigo elioge elio gosiarera goikosiarere
after 7 days wasiara kwa irorera egere Dhania yiga obokendo muri bugocha bwayisaria utasiarire riogo buna bone mburi gutuga abantu abanga baremi abange baire kwetera obokendo buri igoro na ndokonyora muntu tamanyeti obumanyi bwenda ningango ciarugire riogo ririo gutaraji kwa vest bono bune nero ntasiarire riogo singi cyabere ready kwende chiro gekogara tugwaje kubikira sumu bantu bagukigokora ki bagukikuri nenda nige gutaka yeye kwa se period yenke igogo iko omaye wikire bono mbakange sere na yabere gatingo ciara riogo rinde ryonsio asinge ncho yabeire usuguciara n'abantu banyasa gukiko goita ara gitiana kwira ni maigake ora tutebia nga ekero gwacha gituri nkikia kungusete bakukaranga ayo chore gusimeka Dhania kutatia kemerike ndio chomate ekera ukiro monta akora ebintu bya gusubura mibwaye egento ngerekerige kumo inspire usige kumusa kiagera erora ngeke malieke ncheke na kingo kwera gusina kin ndabe ngokora butambi ngiki gya kunguse tumata semya kamera ngebere ne tatu ine myake menge sana okora buli mibuno boiga nonye gukubikira ni meri binde byao akora kana ngenda nire teli bagali nene kora tebya ngo ngiki gya kunguse tiki isababu ya ngusete Dhania gego gokonya bwangu toko banchara enga buno muntu orikire asumutinye yomo nenusu nabenga buna karo chora omuntu ore payroll aranyoru gwakano chibese ngo kagire chiara drain ongu ikibere isato chwiki chiribere isato kwanyora nchi ya ombwate chibese all the time wese tiri gokoborekero begeto program ngiye yo Oboremi obo ogusimeka ininta bosu kwabeke Dhania kwabeke yende tari ngokobeka limu orare igokobeka kero kwabekira ndo beke yende nando beke yende kogenda eye bune koera kwasuke stable ende korugabu nabokonyora dorio Oboremi obo ikobwanje nanda bubukwerika omenye buya kawaida buno nde bwensi orikire mirimo okoragera kawaida bese tari gokobora ata isio na ikere gwikira myake yega na akorire je nanda kubugori roni anda onsinga ne roni ntaite gusaba singinjo ekigonkonya asigete weturu Oboremi obo ekero gotewe gomate abalimi abange ekero bakugore Dhania okonyora ngaka Dhania na busibire kale ngaire bura kambwa to kabako kwaniga kwanya ni singi 10 na ibu nonye bagete nyingeiga Dhania for example no isikonyorusi mugondo giga ne chibunire ngera buri Dhania na beko bachibuni isano munankurusi mugondo gaiga imbwate chi customers enkoira nabaonera in terms of wholesale barobaji ko atana na konia isiringi 10 nje enkoira nabonko basibireke bungo shiringi 50 nabasibira 100 nabasibira 200 kulingana muna ligo liri chiro lire sana muna konya matuka etiriri murakera yambure Dhania yaba buna yabura ekaro Dhania ne ntanga ni yamana are koni kebungo 200 bono muna bono ye ichoire nabatoko ni kebungo 50 kulingana bono muna nje mbwate chi customer nkoirera nabaoneria nande kero ngusiba ya 100 ere nyinge kurike ya bibiti imbwate sizes bono na analira singi experience imbwate kimya ke yonsi imbwate umanyira bongo pima Dhania nkugwe imaetenga ya motingo samba mu customer yane nabona era konyora at least faida mubwenere tenera gosora nyomba mwaye ekero ogosimeke Dhania yiga buna bono gosimeke Dhania nyingeiga obotuo boni gokubogora kuruduka nando nyoko bogora kuruduka nkera nke wango kikirio togane iri kugora egere kimwe kuichoria saya otako kurubutubo kurutuka nigo bore igoboko expensive sana asingi nchibono natwalete obumanyi obo ngaswa na gorete litangani kurutuka baroro nkaboro nkeroseria embego ya no munyene karo nasote kweroseria embego korwa emiaka yangi 15 gocha magega na kugura butu nigo nkorosio butu obo nabuciarire riogo waba karo nabogesire nabo stovia narete riogo riririo rio ku preserve mbosa reka gosembo nginchikuna waka nareta mugondo nasimeka ase period yemetinye 3 ekero bwara kendire turi kusimeka kigima usimeka kigima bogusicha gogo ikotige bora ire period tigeta after 3 months uma chaka kusimeka urabona mugwekano niko to kurusina ndo boira ni kigima turi kuweka kigima yaya ngo ikora tiga bora ire period yangi mitinye 2 gose 3 uma chaka kusimeka kigima Dhania teko sokebe bune tari ko babune yo negutwara chinengo yasicha bwangu ekogota bwangu na ande bona se market tubwati market ready egusamba singe nje gukina bwangu ya somori igo bana kora bwatira kaptura genda asumoti mukake goto chukwira na sense mo ya kabere
no chukwendera gotebia igoro yo bolindi bwendani ndandake andake onyamaru ile karona bogo chukunyara ko bagotebia igobano omwancho muligereria no gendete kuigwera igoro yo bolimi bwendani kuruga asensa moyo tamba muna kuigwere muna kuigure ombolimi to nagendete gotwera na gotumanyanga obolimi bwendani gikerike kana iri muna kuigure ngendani ekero kurusio botu to bwenereti kubugira ni naende next round tutabe to kubugira ni bono mendo kwarusio nya kwarusio botu wiki to kubugira ni weekend ekiagara ni gobogo chikosicha bwango tie ekogota bwango na ndo kuigura ntubuga tie chiro na berabe egetiro sana igoga ndo tubwatia ase mitandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bona botomera SMS gwetera se nambe yo era screen ya ugabu inyoro morobeleo ni gogo chirabo tambire tukale chimatato chinsaibere chamagoroba teatro ndo somo timokake igo ngwira na tole Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchuria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busio bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwancho muligereria ni gotora sensemo ya utamba sogenda tukwa na igoro yobolimi bwe endania nekemerige korokana gekemono kurende nigo kibwate obochio kubya nekero korosirie sendagira nigora tagani kuri endagereyi lioka utadi andakota orabetu igota bwange singinju nige gotioka buya ya tioka buya unango batebigale segetungu gotioka buya kurende ndani obochio kubwa ni gobore obwa opini gobo gwansa na ebwa kwa appetite yo kuri endagira nyora nigo togenda tugusanga amange kuruga iga asense asigeta senki Ndizi TV goro yobolimi no bonda oyo gochara botambire tukwa chimatatu chinsabiri chamagoroba aso gusangana gokwa na mange igoro yabalimi au batwetana ne email ro bali Gusii konda siri tukwa rero turamanya igoro yobolimi bwendani nande tumanyenga indani nekemeri kirago konye ahibuno mulimi uno isana se nyomba gabonye ko rumusaye yenda konya robo semyo boiga onyari kwebulia nga ndasimike ndanie nengonye nchebuno musaye ko nsara stenganye temeremo chakira segetiche kimo bwate gabu kyo kuganya asanene endelio mago chaka obolimi aso mulimi tukora tebya ngo igoro yendani yega kerongoliga yendani yawo ni geru seidi tindo chibo chabo bomerete mugondo gaiga obo chabo karango tebo mulimi obo chabo ni gomine tinga tebu ati ubi omenta nchiri mugonda bimoga mogimbi yo mugonda tera tebya ngunga igeria gukora kwene kenga ubiteli gutoka mugondo asendani yaye kingo kora ekerenda ni yega ya merire igonkuna gweto nana kurusi obochabu na bogocha onkuna kurusi no nyene kerebete buna iga tindi gotiga ngobochabu boli bobo na nyene karonko irese market ye karoko nyorenda ni ya ire en safi chi customer chiao chiko yanja mono na chiro chiko babera raisi gosibenda ni ye kora mbali konya go chiko take time gochora obochabu asenge nchore ndoko nyorenda ni erabete na ndekero kujetiga no bochabu ige korwara bwango asenge ncho obokendu obonge ndarete getibo kendu bonge nakia kora tugutumeka mario gusiarira egere toje konye tese kururuka mugondo nonye nabona bogusiarira mario ekero embura yature mono muna bone mutinyo egutwinyinge kabire na bego ikera yatusamba na andere kini kara yagusambire turi gochiko ko give up naona ande ukobeka usukwanyore yonye umugondo getubuno yobona yansambire umugondo ni gucyori kuyura kibesiri cyakorete kiciyite kuruga igobono obolimi bwendani na obogenda tagogonsukie kabireyo goikera buna ngenda tagukobairesa iga abali ba minto oyo tageta gokora obolimi obo mbori gento kerega kongo tatigana bogeko bege kongo ekogera goikabwe komiti gwo sokwagera sana igebwate nchagu buna obori goika obe kororyoka egero yirigirie maikorekana buna erorekanite iga tirige ntoracho otige getania matukari aye getakire kwagirwo cyo gakona gekora buno gutige gwetani igobono guchaka kwagera guchakanya ori yende yakinire kwanyora risu gwatanganete kwagera ya mwamire asande gebalire tuburure kina kubolia asendani asobolimi bwendania anakekero gusimeka rio gwacha gusimeka buna bone yo wasimekete gwamererimo gosenende goika yakuboka yekero begeto butubuya na teriko kuboka nonye teriko rengana egekora rira banku bwatirire aserira yagwa
iraba ndiro rito mono na ndendiro konyora ritabwati oboto bwekora iraba ndiriko ba uniform ase omugondo muna bono more especially sogo kondisa buna nabo konyora nga asigete niraba nerito burire ase iraba rito buna beko ba uniform ratatiga ugochaga koyenda niye karo ya soire koba ari ase yamire kwana koya eriende after buno koira matukabera atatu ya kinero yaberere berie etakire kwende echiro bono muno mubweka nenda niye emochetiko bayonsi ase omugondo yo kwende echiro so nakiyo gekogera natena gotaresanga ose konyoru kwagera igo bono tokoyekonya igo okwagera nakoro kugokonya sana ndio iliko chikoba engina gwateba iri machari uye egokogokia era gokie umuguri ekero bose ogo chiko oyekire ensemo yo chiko togolenda niye na tarika sensemo yi kurate byangenda niye mbuya kibwate andake gochia somoremi nande gochia se omwanya abantu uri ocho tumeka enda niye actually muna bona abantu abange igo bakonyora bakutwara marwaire enda niye ngosibiera marwaire amange ase chinga kicho konyora abantu barwareta marwaire buna marwaire pressure marwaire buna ochina chinyige cyo konyora abantu bachandike tsinda nije chigo konya chire part of greens chito gotegona kana manyinga ketu mubere twaliye nendagera ere buna chinyeni tatigare ero okuyebeka chinyeni chirime yarete appetite kwanse gente komenta monase ukuragera riri umuntu atabwati yo appetite yo kuragera karundi gitenda niye kuragera niye korego komeki endagera nonye yarengwe komeki uri yabutereri kwali monego garebwate ye komenta obwansu aso mubere usasa okugani kukoria nonye kero umuntu arwari tokonyora gotanga ndetere endagera tinyibwe okere ekerebekire ego series meri endagera yareta bono ringusurigiya rigofutia ase onde bensi asokori ndani abande kare bare ko yinyera lakini era abantu abange bakuri ndani gekogere ndani gakinachakirete nabono igangusumike ndani nyingere ara ko bwenga kinachakirete rere ndani nabongo sumika no isumika chieka isato nabongo yondanye kura lakini kare karo nachakirete nari gusumika aita ikiro kaja gocha kiro ibere kana gusuka bakabona ikire ngusumike ndani wetani mekebe 20 yobotu mugondo kwanoka sengo kondise migondo kwenda na byo kanyora nkonyo nere kumana kinanyora kibesa na kondiso mugondo karo na kondisire nagendera gusimike ndani eria na inje monyene nanyore faida kurworo yagendera gunsukia soboge mobo igatomenyete igo bano mwancho muri no gendete ko no muri mitago tebinga te go determine asogo chakira asogo chukora nere go determine yekero ko igurenga puna chagete niga gasimikiri in terms of kilos kilos ali gosimeka rero ikira akari gosimeka emetoliro 20 mugondo akwegure ine ndani nyinge nande ko maitenga endani ase omubiro mwanya bantu endani ni gomono mono egotumika ski salad endani go se bunere igatu gase ona yo konya Kenya igabuya igo osonyo butara mataiga burukani ali asobe gatishya ali aga cabbage kali go burukaniga oliye kerero kerembe stari asmoje bekeliko osonyo konyara nabo kugana liendagera ya yire piriye go samba omanya kobeke endani elime onchokana nire moiga oyore oli kegerero yani te to basokonye ye konya togoti igo buna bo obuyana ndo bwansubu endani endani nengi ya somobere nara kuri endani abagusiba ito nara kuri endani ne kente kijana ndagire ngia ase omobere omwanya bantu kole mwe tokonya kwendera iga kora tebyango buno simegete endani ya oiga kora tebyango amarwaire alia kolia endani ya iga kuchakira kuwa mato paka semeri sana ase amato no agutware mechando mono na ase meri ese gutoka tusiarire riogo rinairesa ritangani rikoroku ekero irukumura kerore ositobe tusiarire riogo rikoroku karate ariende ase meri ekokonyore ndani yekubutoru kurunse ase system karo ya butoiru igo bono ndani etego chigogokonya ase ngenje buno murimi igo bono goikoyi bono ekero wikira samato riogo gusiarira bunda bono tureiga endani egibwate emechando sana engakina abate na kweresa yobukendu utasiariritie amariogo aria makongu na ugwetiri gutioka gatwasiarire binte kwende kurumata igoye kururuka mugondo mugima nabo gochaga iga mambi endani ekurura gwitina day nabo gocharore yarwadire asinini mambi yae gogocha onyore yarwadire mugondo mugima igento gioka gekonya ne riogo riobukendu rito mil ekarota bwatirito mil gwatumika millas so ina ara go prevent ngakie ya matayaro kana tubwate tokuruka
leaf spot yokonyora bitono tone bigocha within 2 days biatarira omogondo omogima biakaba endani eyo gokoire chiro muno ko omoremi ko customer mambia yago te endani ria yakoreteki yayiete igo gotaka commentain chi customer goiko obe korende endani eyo mogondo buya oborendi obuya korungo chaka bakomo elio gekogera iko ibwate period tienke lakini ebwate oborendi bore tara tari borendi bore mwa machias goiko obe komenyeto tori gochigotara ndani to gotwara chike kiuranyare konya gotara gusiguchiguna gukwania abantu chizo chinyinge ni choko mogondo kwana konye monitor etakere oko monitor kuri kuiguru ogweta gaiga unabona nkubeka gaiga nuche yabeire asitoko genda gabu mogondo yonde igere teraba eye une ko chakoera eriende yabeire nande bune ye koera nande yende yabeire endania monto bande bakubeka limo erekaonia bweba obutali bole mie biasara obole mie biasara go commentain endania yo gusumeka ni intervals kwabeka riria meriria kwasoire kwagera kwabekire yende riro kwagere yende wasoire yende kwagendera gusumeka continuous egere na ina rio commentain on customer chiao nchigo ira chia korarimo kwasira one mitenyi sita utari korrekana market na ndwacha gocha late igo goikobe gogokora oboremi obo korete egento gekorokwa timing okorokobeka goikobeke komaitenga onyenda ni etoikere tigori buya eyende no choikere na beko nyarekana gusina beko nyarekana oikere yo sirigori pakomo eri lakini sana sana toriko boy naboko nyaire eyende yago konya naboko ni ndani yo ni pesa chiao lakini actually to koipi ekero koipi nekero ya ruruka mugondo yabuno ya gusambira aro nabokoye no muremi omo gochaka onya taratu aro boremereria na bagotiga tasimeka endani lakini asibona nchebona nasimekire gusibali bagenda tukusimeka mba maetenga ekero genda tukusimeka no goika kende gose asobo ke mobonke bwato buya nobo be igo bono nabona kina eresire ngatu kende gose to go enda wotebenga bion speed bikoba straight igo ekero kwanyorere gusine ekero kwaikera kwanyora ria gusambire nande okorigio omogondo mwao chincheke meriki yao obeke egera obusimika omogondo onde egere ndogendere komenya n'obogima na erina rio utakoreki otebese takobori season nererie erengia aso gusimika endani omate watebire nga goike erigochikoikere chiro goika omanya na ye season nererie rio gusimika endani eri nebwate season bura bonora tebenga simeka bono iga by then tu ngaboni chiro bate gento bikuta molimi aranyako ngago bona ngakino endani ekobe market mono ekero konyora ekotware iguna bono mutenyi gochake November October November December mutenyi yiga gotwara okoni kure igoro baka January okoni kwaye kombe ati na ase kodro bori migocha ngakite season teye koyekera ase ngenje ngakieyo igo konyora abantu abange bakurienda ni nyinge mono bekora wona muno mwako etete ona asimegete ndani nyinge siding supply for around 4 months single supply continuous ona arekoni ndani teyo ya tigarete mugondo no negete nabona one tinga kora igankonya nkanyora school fees nkayona njebese kongane bugo chako bugima bwo mwako oyo munabona ruchina gureta muyo ngachakira nando bugima wenda ni chioro chimugonda tu season ya nyore tu asingencho yembura ine gweta ya kawaida yo mirobiri ya nyasaye to kunyara kuchinji kurende tumwanya bantu niyo to wakambe mona soko nyore mbure kyara liyeborete na arongorira turi egento ngiro gwatete nga endani nitaite mbura kuri na nitaiti mugara kera mono ko te byango season kiringi ya buya igaye yendani asingencho rero gweta ya change rio tari kuyimanyereri buya bunanga kiere ngakirero expecting ambura teyo onyore mbure gotwa lakini ko kubeka continuous emetinyi nere bono eyo konyora ngaki imbure tari ko banyinge guchakera gusino mutinyi ugatano oyo sta paka oyo sababu mbura tari ko banyinge lakini ndabona ko mutinyi ukana uroche na bera extend turuchi imbura ero continuous ye nyinge abeko ngya no saa nane muna igoro yange tusita igatwe nyinge yo gukumi lakirende igasira ine ere kogera enda na ndu murakere karuchire enda ni yenyoro murakere onyetera rwe stage esuka kebe kamatata tuigane na bego gusamba no siarira mangana eliogo gose booster gose kwendende tego gokonya igo ina bego gusamba ekogere period yenda ni gerenke mono etageta at least mbura ya igatua ekere mburere ya igatua mune miti ina gotebia okonyora enda ni yekoba heriti na nde yekoba bwango asingicho liberera neta geteliberera muna bono yendi tokotwara mangana buna irrigation otwarenga kiri gwetere mburere tayo byego osukwa siarira gose marago benda ni amache
ego kokonya mane ko konyora bantu bange mbabwati endani ngaki kotebelie kerera morakero umuntu chikonyora amachira bogunya konyenyi bekira amachi ande anya konya kena liena iteta itimbure nyingi inere machara maya akoba makeke gi maigara anya konye sokebia pono kora batira kaptura nda sumuti mukake okutukuna sesa maya gatuna ndere yo mwalio machikonya ko gotebia nga mbara bibali bare pot ya customer chiao chiabo tambe na ndena kyoko baonelia gokora batira kaptura nda sumuti mukake gwa so mwancho murigerelia ndaga nto sanga mange igoro yo bole mibwenda nya kuruga ga sesa maya utamba umurobuli rasembe no umurobuli bubole minobonda oyo wochira butambire tukole chimatatu chinsebiri chamagoroba yana watu watia semitando yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensa ya YouTube Ndizi TV News nabona botumera SMS kwetera sena mbeyo era screen ya ugabu nabo tutubati asemitando yetu ya website na www.ndizitv.net igoto machoko tubuatia wesemia na konyora mange nabo ngombwatia semitando ya Facebook na Mildred Momanyi elinde litonya kwa kusanga mange tukwanira mange onyo gotete ngotaleba kamugondo kwa onda se sutugete tuko yao ayo siligara ikirani gwekera gwantumire SMS kwetera sena mbeyo era screen ya ugabu igobo no tetera rasumutu mukakigo ngwini natuli Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutuka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonke. So na kitokero montaji robisi ito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera tukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids ande twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Oboremi bwendania imeeliro balia Gusii mboli asekerenge kenene kole ni gobora asekerenge geke asabalemi abakesa na bagusimekendani eyo egochira kera ase koteba asaba Gusii abange mbale manyigoro yeke malikiendania obuye buwae no bobe buwae igobona serikali rero gwetera segeta seni gitu kya Ndizi TV na Nyamira Momanyi ntole no bolimi to yogo simekendani nando ko lo bolimi bwendani wetanye myaka 20 asandete gotwera na utumanyia manke igoro yendania yega nande nkiriye koirira gukora obolimi bwendania gote bwate semetanda yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema yo ya YouTube Ndizi TV News na bwana botomera SMS wetera sena mbeyo era screen ya ugabu tubasukwe bagotobwatia asemetanda yetu ya website na www.ndizitv.net abuna boto bwatia endenya ko bogo wesemia igoro yobolemi kuruga iga asigeta seni yetu kya Ndizi TV asomo limito kora tabia ngonga bunenda ni yerega endani ekoliga ntamogondo gaiga osimegete nyinge na ndengwa tabia nga nigo gusimeka kere chipat yani lilie yoko yakoni eyendengo nyakosokere egara to chikuburupi kera kuna bobolemi waona bwome nerigasi yawo yakira lituko kora tabia ngo chi challenges kiriyo gwetera jare kintangani exing ncho tutabuga tichigire naos ekere mbura ya ture erembe buna bone ekere mbure gutuya magena na bego salienda ni eyo oye omugondo ibwensi bono einere challenge ntangani nekere ndani eye iga otayere ndetibuya okwaye yire kwaye bekire asomu asoigoro omachani oirege kegetambe endani na bekoye challenge endera bakwande echiro onyore abalemi bakire mwezi mwomera ne echiro ekara mwomera ne ese echiro bono okonyoranga
twensi twomeranire kero omonto nekemeri kiabwate kiendani yabetereri igori kwa bange tugochikoni bono goikona ata loss igo ng'atari kerenga kioranyore chibesiri gwakagerete buna bono mugwekano twaikere bono ige season eye singenche mburere kerase endani gere nyinge sichiro boko imokienda ni koruga oberengerete gochigosiba gose 30 40 gose 50 gogo ikorro kwanyora no nye 20 gose 30 onde tayogokora ki ogogotebinga ng'oneri kero omonto no customer chiao chiareteiru bone koro chiareteiru maybe gose kwanyora tukoba keresimi marogoba obatebi nkoreta ndenda ni mambi kero kwachire kwanyora bono kero omonto gabwate yatigara kwarari gotuguta na ndani teri ko take wrong igo korigenchera ni nchine ibesa chinde chionsi at least ndari ko kwena bosonyo none fair no nyenkende aye no naga sukari kilo soerenyo nyumba igo tari kerenga ki endani gutwara market ngakinere goikera ya babuna bono iga togukwana iga onde daracha mbiri ogende market na bokonyora asenkoni ikora nkondi ni mutaracha mbiri nimbwate chi customer nimbwate market no mbwate chi customer chinyingi ngatwara St Jude customer nimbwate so na bwe ikera kwanyara chi customer chigotete muna bono omugwekana ritukoria rero igorore tendani rero nabakire sime bante bimbara koreki mbarakura bono goikoremereri onye tore ndetiendani ibono buya mugondo bokebwate mechando na bokonyora ndani ya gusambire gwetera gukina kuri ne kere biasara bikorete bitayo buna bono igo taringa kero kenga kiyo Oboremi obo boko bario kachibese ngoikerere rinde gwaikera bwa gusamba kero bwa gusambire lakini still turi go kumoyo gokoremereri kwa beka sande eliacha kukaba chibese chiga na boko bekenda niga iga unabona murabo mbegete iga kerenga kiere buya ni buya sana na enga kiekerere bobe ni asara igo bono teri kawaida ngankera rituko oranyore biasara bire bioka biendani goikera bire biaichora yaichora nabantu at least rende kwanyora bono kero omonto gabwate ondonyora no umuirio oyo motomeire ndani asingenjo nabwate era bono abagori bakea ase market yagera twanyora asara buna abalemi engana yo boibi alaka sekenyore ko boibi mbororo ko na bora boki mambe nyore to goire na nera ine ya ose boibi again baga boibi mboyo bwandani oboibi boko boro montara asimurendani eyago chikuriera chinyeni eyere kawaida ke kogara obunga buna chinyanya nchibwa tobote muntu na bagusimora lakini asubegete buna mugonda muntu ali gocha ekere kure muna wona stock ogenda aria igo na ari muntu agotirimboka na muntu akubwata nkeiga oiro chikuriera chinyeni lakini achikoni chiro bone yeba kurusi tuga bakaga keiga bachikuriera chinyeni kera ntumaitenga muibi na kuibera da kuibera gweta ne kerango ki 10% abere na kuibera nengara kuibere akero nigeti ko bako kwane gaga nenda ni na tugore kero twalo cha komorobiri yo gontora kore teka emerongene na isana kuri nenda ni ya ngire ko ba ya susande pri teri ko be challenge dio ko ya otiko teri ko ba mono natatiga oye be ko mwaso igore kero mwaso bona utaka ekero ko ya maragoba gusemambi ego ikasa 3 wakorera gukora mangana yoboya bono kwayeira na ndekero ko yebeka ukurigia stake sediere kwaye karuguse gwayeyire kwayebeko egere tego chikonyoro mwaso abeire bona singe joje bwate toyebegete iga mwatege kunguso mwaso yaringa kama tayo so ogo ikoyebeka stake ndwe kero koyeya na ndekero ko yesiba naro gukosibera abwekera ryo mwaso akire lakini nabono chinsa chiri mwacha mapema konyore kana ire nabona iya ntabegetia stake ndo ari gosi yarioka ngosi base ngincho konyora tera mwaso tora kole chinguru konyora tuli kera no ere gali ntanyora lenga ere yasa no mwancho muri lengo bor kituli toro lenga iyata ngana kuyeke mambi ne yembate ko boko oboto bautinga iburi ko ndiko iburenga endani akero kunyeya no bwante kuligera lishinga kyo kunyeya magoro bapigere buya koseke mambyo boke mapema kera kuye kero kunyeya kero mugasobalete nige uchika wabune yembate ko boko kwanega Yesu sana mataye andi yebona bera kode na no kuoma na kyo ko kugera lyo konyora no mbali bakoni endali konya banye begeta ibipira geta machinyi egera na baba mugaso yore bipira biri bwata machali yanya ko babune yera buli robayi ndani go titaiti mugaso pi ekere kuyano anda kuraza tabie ai bunu muri mugwate biringa no bwate tikla chao konelia wate no wat St Jude no bwate anda kikuru kinyoro ga ikabantu mbali ba ukuguli go subwa wa create an opportunity yabantu ukuguli mega aiga tari bange tatigana abantu norokereiri bakogenda mugondo na borokereiri gori Oboremi obo basoire gusimeka
nabo abange nkobugori bare bayira bachi baoni wetera inde bagocha omonto cha karome ipinaro siri obotu nabo nkomoneri nduchi gochakera obogima ogenderera gusumeka ekemeri ekio bono rende ichi bagocha bacha kongori abagocha ase eng'encho bange seitamba rigokora boremi banje tiko gonchoreri endani abantu baita abange bare gonchoreri karega iga abachi bakagenda daraja mbiri no babigete ibanda bono abanchenko bairera nabaoneri na market yari bagataka kombori gwa entabwati na injege panda ngateba tingonyara gokora bintu ebi byonsi ase eng'encho nse gokora byonsi igo ndanyoreke mugiansambire ngateba bono njetiganse mbiterenera oboremi bwoka nabairera bang'ebese naire na gocha nagenderera komonitor ebimeri ebi nabigokora ki buna bigendererete buno simugete Dhania sekerenge kenge iga Gusii buno simugete Dhania kenge maiga andeke ngoko no bwata abantu ali baokonya gwateba ngochi oli gwa spray nande kora tebi gento ngere kurunga top dressing andake ngoko ngosia roro boyo Dhania boyo Dhania ngosia roro boyo akulingana neliraba buna lire onye liraba lire ligiya togosiara boyo for example buno mugondo tobegete Dhania tinsiarire tiboyo bwa top ana atigeta singenjo naroche nse gosiara nande igwete kulingana na amanyito mutinyo imbura netu nyinge ekarosiarete top gekobo bwangu kurwara onye tonye kongereti nama riogo ekagera ngatiga gosia kobeko tugosiara top dressing nerira be nirigiye karo nare kuri kubeka nabo naririgerete nabo nkurigerira bana amanyangeri rinda keri mangana top dressing nerinda kita top dressing kulingana bona rira bari are minu mono okonyora riare ruchinguru goiko top mangana ya moyo yegenka totebe buna bwechombe bwechimboli bwechingoko ngorare tori kwara siara mugondo gaiga gosendania rotetaiti boyo buno oboyo bwechingoko aso mugondo tokogenda nabo nsimekerete Dhania iyo nkasi mix na DAP nabo nsimekerete bwechingoko bonega nabo nsimekerete ororo nande Dhania yige koba chinguru mono otherwise goetani igotebe oboyo bwegenka no buya bole asoboremi bwechindani bwendania obwekenya chiro ko bwechingoko ne chimboli nabo bogusukia kwabekera egere tokuchikona koniti ko top bono buli bwa maintain korende ndani na inde okobeka karo bwomete okobeka karo bwo mose kobeka boro bese Dhania te komera igorende Dhania te komera usokobeka boyo boro bese te komera goiko ogani obeko boyo obwo ekaro kwa bwanekere bwomire kwaenda kwabubeka so begete kwana kubonja nawo kabuoma kabisa kwabo sibwa ababuna libu kwa makwera kwa tachira ini echibuna ngateteiga kwatangani kubeka boyo buka karo kwa bekire buka kwa mago chaka kubeka DAB kwa makubeka Dhania igoto tebe oboyo na no boiga bweduka mbuya bura Dhania kolende obwegenga ni gobo koli buya mono Dhania asobuli mbwendani mugondo gaiga obori bagokori buya irokekero tegete na sara ase kwaro kwasiarire oboyo bori mono terira simango beke obwetuka akogera kero kubeka obwetuka mbobwate some chemicals mono okonyora kero tugutumika obwekenyechi none chingeni chinsaka chibekire obusoboye bwekenyechi chiko bachingia side kuliko obori okona kobeka nga tobeke top obeke osmeke DAP bono bwe buri bwekenyechi bakobuya nane mbobwate marwerande none kero kuri chingeni chirinto bwati kende chigo chikoreta somubere onye ndiri tokonyara twensi gotuga chingoko na beta kere tutumike mono oboyo bwekenyechi ngana yao yo urasitake gosemia omurimi uri skogari gosoyo gochotaka gochaka oboremi bwendani mboro byobo kora kwanango omurigeria uri skogari oyo tagete gochaka oboremi bwendani litangani kabisa goiko bwanche litangani kabisa kero gukora kende gyonsi goiko geitabe yakogera mbwanche kobeka goikekero gochiko Dhania goiko manye koroseria yakogera ose koira abantu bande bonsi koroseria Dhania nabo koira muntu taratwara experience ayi Dhania yatugute nande bune Dhania yakoya nere gochiko kwa chibese gekogera Dhania teri koyanwa osimeke ero buna yama kwanye ya mwakoranire tebwati gento no muntu kose kwa abantu gusina abangi ne konda kwagere Dhania bali bataratwara bumanyi abange bakoya batuguta kwanyora bone Dhania gerare are gochikoya kwanyora asara igo goikotwara bumanyi otwara experience na muntu goikato kase kenyore ki abantu kusimeka bali Dhania bali bagocha barora buna bakuboko boroke na bakwaga egere tosokobeka abantu mugondo batige boka
goikobe go monitor ekera abantu abo begete mugonde ekonda ora gusinkwira ni bari ndani amenteria batuguta gusumo nayo obiende yose komera sendani eyitete keirio goikeko be omanto kero begete oro go monitor igo yotate guchaka Oboremi bwendani no buya bokoba lakini goikabwe ore omenyo turi gochiko gutoka gukona gutara ndikona gweta matukabere gwachire kwaranga muchando ndi no rora sendani ejo onye koro kwaranga kibwena takokora yakora ndani una yamerire ebwate changamoto mingi goikoye orugereria senaro kobekenda ni kwanyora gusine chimboga chiro chiamerire chiaye tubire chiaye kabiri igo goiko chake mapema kwagera embogerie tarachikoiremeri echikero gochikoye chiko tugurendani igorende na igo ikobe go monitor onye na se aratobu mono na ara goikorende eubirie kere komera onya korenda egere ego chigo gokonya yani yote chikubwate ndani eria endani echigosareka igorende omurimi ogochaka ne nari komoteire ndaga gochaka tachake nyinge achakenke egere yenke ena kumubeka achikon anare achake kunarira yakora tugochaka bono gusimeka bunanje ngosimeka metorire ngosimeka tokonyara goikego teke chibe goikire chibe chinyinge ekogero ndani yomotoriro yomo ekero kugora bona at market price bona iga omotoriro yomo bwendani gore 1500 anda bone karo tokone roko variety buneye yotokone very cheap eso koboko sokonda kugura etuka igere igoro mono gwetania bona beko bana wachiri busa nekero kugura omotoriro pime to motoriro richi anda ke oyo raga ni gocha gokonyora anda ke omwana no neke meriki kendani na kiara konyore kora mukwanira ga bwende tukutuchi okoro kwanengana yawe yo mweri gocha asumurigiriri oyo utageta konyora njira bakonyora gwetere se namba ya yesimi amalieta Dismas Nyamira arafu namba yesimi 0729 884664 aina ona ari ino bokonyora egekogera gwetera ni Oboremi obonye gotagete gusine ndani eye gotagete kworokina kyokore gusimeka na bogocha gwetere nambe iyo asengotoka no tamba sub location mbuya mono sana Dismas asogo twanchira gotara baka mugondo kwa ugaiga nande twakire ngambuya mono asogo tobo semia bwendani ntobe omwancho muri ngo gotari tole aseme gondo ya yonsi nyako batokoro kichibi checho buna chindani chire step by step iwono chiko chiroraga bwa screen ya uga buna tebire nga chindani echi tele gusibekera limo yonsi oikasime kenkenge kwenda kogenda kereke wango kando kando liye guchikuru mugondo yende nere kurunse mbuya mono sana Dismas igo bono omwancho murigeria kwanyara kuba gukoigwa obosemia bwendani kuruga iga asense moyo tamba muri mito Dismas yaberega gotwera igoro y'Oboremi bwendani obwakore gwetania emyaka 20 tonyako batukumanya mange na wesemia mange kuru mugondo kwa iga igo na ende ngakiende ntumutaria sachi gototebia igoro yake merikende kyao kera nindo chino Oboremi bwimeri binde byao konde bimeri biri metinye tatete agosimeka ngo gunate bana jasimeke beetroot ndo chitomutarire rinde nanda tosemie igo tubwate se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital hasensemo ya YouTube Ndizi TV News na bona botomera SMS wetera se nambe yo erase screen ya ugabu igo bona okutuchokuru murubiri iga onye gotete ngotare bakamugondo kwa ando se sutugete tuko yao ayonse nabagikirani ya kero ntumera SMS wetera se nambe erase screen ya ugabu nabo igo nabo ntumera SMS wetera se mitandao ya Facebook na Mildred Mumanyi ase website yetu tobase kweba gotubwate na www.ndizitv.net asoranya ko wesemia na konyora mange bosemia kuruga iga Ndizi TV ane mono obosemia bw'Oboremi wege gakiende naende bye bye.